kindlasti mõtlete, mis me siin filmime ja kes me oleme. Oleme mälumängurid ning võitsime maakondliku mälumängu viktoriini, mille preemiareisiks oli siis reis Austriasse Viini. Ja praegu me olemegi lennujaamas ja hakkame kohe sinna poole sõitma. Me oleme üsna väsinud, pea on väsinud, jalad on väsinud ja silmad on väsinud, aga tuju on päris hea. Ja ega me tegelikult väga ei kurdagi. Nüüd vist olemegi saabunud Viini. Oleme juba mõnda aega siin linnas olnud. Meie selja taga on väga uhke ja suur kirik, täpselt ei oska öelda, aga kindlasti on see väga olulise tähendusega. Käisime juba hotellis ära, me pole endiselt saanud magada, aga meil on tujud ikkagi väga head, sest siin on väga tore ja väga ilus. Praegu olemegi siis, me ei saanud veel hotellituppa sisse ja siis me praegu otsime siin kesklinna. Me vist olemegi selle leidnud, aga me ei tea täpselt kuhu poole, kas sinna poole. Valikuid on palju. Nüüd me oleme juba mõnda aega siin Viinis ringi kolanud ja neid ilusad maju on ikkagi iga nurga peal. Ja nagu näha ka ümber, siis kõik on täiesti roheline ja siin on täielik suvi juba. Õhk on väga soe. Ja siis siin selja taga vist tuleb kas täna või lähipäevadel mingisugune Eurovisiooni ürituse moodi asi, sellepärast, et siin on mingi lava püsti pandud ja kõik väravad ette pandud ja sinna ligi me kahjuks ei pääse. Et võib-olla tuleme vaatama õhtul, äkki siin isegi toimub midagi ja saame ka sellest osa. Siin on meil Eurovisiooni kõige suuremad favoriidid. Meie Lauraga siis, mitte need kujud loomulikult, nagu te aru saate. Vastus on ju ilm selge. ja siis me kindlasti hoiame ka Eesti laulule põhjalt, et loodame, et saavad finaali, et kuna üle homme on juba esimene poolfinaal, kus Eesti osa võtab. Kahjuks selleks saaks olema juba ära läinud, aga hoiame Eestile kindlasti põhjalt, et neil läheks hästi. Yeah! Hei, me varusime energiat. Ja siis meil on siin ikka veel päris palju ilusad maju, et me isegi enam ei imestu, sest need on igal pool. Või siis nagu sellised need kujud, mis on väga suured. Et ja need on igal pool. Ja igal pool on koerad ja siis me praegu avastasime uue spordiala ja me vist varsti läheme hotelli. Esimest korda lähme kaeme enda toa üle. Kas saame seal magada ka? Kas mahume sinna kolmekesi ära? Ja muidu kõik kandi bänds to bänds.
käes on teine päev Viinis ning nagu näha, siis ilm on juba palju soojem. Täna, eile oli ka tegelikult sooja, aga täna on kohe niimoodi pilvi väga pole ja päike paistab. Et praegu oleme siin Donaukaldal. Põhimõtteliselt tahaks ujuma minna isegi. Väga mõnus on. Nüüd me oleme saanud selgeks ka ühistranspordi enam vähem kõik, sest me juba liigume üsna hõlpsalt. Siin väga ei olegi enam ära eksinud ja kõik on väga hästi. Meil on veel mõned tunnid aega. Varsti juba lähme tagasi hotelli poole, võtame oma kohtid ja hakkame lennujaama poole seiklema. Ma loodan, et me jõuame ilusti lennujaama ja lennuki peale. Sest kui me ei jõua, mis on natukene halab, siis meil on varsti matemaatika eksam. Nüüd me saime kiiruga käidud siis ühes muusiumis. Kahjuks meil sees filmid üldse ei lubatud. Pildistadagi väga tegelikult ei tohtida, aga mis ala ja mõned pildid ikka tegime. Et väga suur oli see. Oleks pidanud varuma palju rohkem aega, nagu mitmeid kordi rohkem aega, sest et me ei jõudnud seda üldse korralikult läbi käia. Et ikka oli tõesti väga lahe oli, et Eesti muuseumid on nagu kindlasti veel kuhu pürgida. Mis me siin kahe päeva jooksul veel avastanud oleme, on see, et inimesed on Viinis ikkagi väga sõbralikud ja külalislahked. Et alati, kui meil on, kui me eksime kuskil ära või meil kuskil on vaja minna, aga me ei oska sinna minna, siis kui nagu küsida kellelgi tänavalt või kuskil baaris või restoranis, siis nad võtavad alati on nagu valmis võtma enda aega maha. Joonistada kas meile kaarte, meile enda kaartidele tegema pastakaga triip, et näitata, kuidas me sinna saame ja et väga külalislahked ja sõbralikud. Tere! Oleme siis jõudnud veidi hirmunult, aga ka muidugi positiivselt meelestatult Tallinnasse tagasi. Et hirmunult siis sellepärast, et meid tabas väike turbulent seal lennu peal. Aga kõik läks ikkagi lõpuks hästi. Et, aga muidu kõik muljed ja emotsioonid on väga positiivsed ja kõik on väga tore. Et tegelikult tahaks ka kõiki teisi noori ka üles kutsuda, et ikka võtke osa kõikidest võimalikest viktoriinidest, võistlustest ja asjadest, sest et kaotada ei ole tegelikult ju mitte midagi. Aga võita on võimalik näiteks siis meie puhul reis Viini, et sellised asjad tegelikult avardavad silmaringi nii palju ja tulevad tulevikus kindlasti väga palju kasuks. Et lõpuks ikkagi tahaks tänada sihtasutust Virumaa muuseumid, kes meile selle võimaluse üldse andsid ja tänu kellele me sellel reisil tegelikult üldse käisime. Et aitäh!